Ƀu tui, ƀu tui hă? Mất tích lah. Bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ơi, mông anai, mơnit anai, hrơi anai, kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, krăp mơnit mông, krăp mơnit rŏ lĕ, kơ ană ƀôn sang ta thâo răng kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn bruă hrơi anai mơ̆, mơguah, lăm 7 mông, mơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Việt Nam ta, mơ̆ mơit rai kơ tơlơi pơhing. Kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip, kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta. Yua anŭn mơ̆ng đưm đă hlâo adih lu mơnuih thâo kơ bruă Yuan ngă sat. Lu tơpul mă thâo krăn, tơpul mă Yuan mă lŏn ala. Yua hiư̆m pă lĕ, truh hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih. Laih dơ̆ng lu mơnuih kah đĭ tơlơi soh sat Yuan. Arăng ƀu mă krư̆ ôh lĕ. Laih dơ̆ng, ƀing dăp lĕ arăng dŏ mă krư̆. Yua anŭn ñu tơña rai kâo anai. Hiư̆m lĕ met ah, ayŏng ah, wa ah. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă bruă anai, tơsĭt mơ̆. Sa dua ñu kơnuk kơna dơ̆ng ƀing Yuan ñu huĭ mơ̆ kơ ta. Anŭn tơlơi anai met wa, ană mơ̆n, plơi pla, kơmơi kiăng pơdŏng đĭ. Tui hăng tơ ih tơña, ƀing Yuan, ƀing Yuan klin, ñu ƀu hmâo huĭ ta sa mơta anŭn. Yua hơget lĕ, ñu hmâo huĭ ta, ñu huĭ pô phat kơđi đôč. Yua kơ anŭn kơ abih bang hơdră kơ bruă mă. Tơpul ta jing ană biă, ñu ƀu huĭ kơ ta, ñu huĭ kơ amĭ ama. Yua anŭn ta sa čô ană, laih dơ̆ng sa čô mơnuih ƀôn sang. Bruă ta ƀu hmâo sa mơta hơget ta ƀu tơlơi tui ôh. Yuan yua ƀơi kâo tăp hŏng đôč ñu ngă kơ ta. Hai bàn tay trắng ñu huĭ sa mơta anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ñu huĭ, ñu huĭ ta nao hăng tơlơi ur. Ñu huĭ ta nao hăng tơlơi čŏk hia, ñu huĭ ta nao pơdah kơ bruă ñu ngă, yua anŭn ñu huĭ. Anŭn anai kâo mơ̆ng hlâo adih kơ truh ră anai. Mơ̆ng thŭn 21. Ih ƀuh mơ̆ ñu huĭ mă ta, ñu huĭ ta tui hluai ñu kiăng mă. Tui lĕ ñu mă A Đao, tui ñu mă ai pô ƀôn ja, ñu mă yua hơget, ñu mă ñu buộc ép đường cùng. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh či. Yua anŭn ai pô ƀôn ja hơnai lĕ tui anih trại giam. Ñu hmâo huĭ, ñu ƀu thâo ngă sa mơta hơget, thậm chí ñu krư̆ brơi kơ dŏ sa čô gơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ñu ngă khŏm tơm tư̆ lơ mơ̆. Ñu ƀu hmâo ngă khĕt kơlĕt tui hăng sĕ tơpul Yuan ñu pia điệu cày mơ̆. Ƀing Yuan ñu mơ̆n hăng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña dơ̆ng pơkă ta. Ñu lĕ ta lĕ thuộc ñu yua lĕ kơ yap, thuộc, yua arăng quan tâm, thế giới quan tâm kơ ta lĕ mơnuih ƀôn sang, ƀu phŭn ƀu lŏn. Anŭn yua Yuan, yua hơget lĕ Yuan, Yuan ñu kơdŏng krư̆ đĭ čar, Yuan ñu kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Pơ ană ƀôn sang ta, plơi pla ta pô ta hmâo kiăng rơkâo plih khua kơ pô lĕ. Ta kiăng lŏn ala ta pô kiăng kơ pô mơ̆ wa. Yua anŭn ta hmâo tơlơi tui, yua anŭn anai ta hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn kơ abih bang kơ ta mă bruă ră anai, mơi tăp thâo tơ ih, abih bang bruă kơ ih anăm kơdŭn, anai anăm huĭ ôh. Tơdah ƀing ih lĕ, ƀuh kâo huĭ kơ djai lah kâo anai tha laih. Lĕ či djai ƀơi kơ ta dơ̆ng. Rơnŭk ta anai kơ abih bang ih ngă kah ih mă ƀơ̆ng. Ih nao kah ih ƀuh, ih hrăm kah ih thâo. Yua anŭn tơlơi hơdip sa čô mơnuih đaŏ ƀu ngă tui ôh, hơget tŭ yua kơ đaŏ. Sa čô mơnuih hơdip lŏn ala anai ta ƀu kiăng pơkơdơ̆ng ôh, lŏn ala arăng mă hơget tŭ yua tơlơi hơdip kơ ta pô lĕ. Yua anŭn kơ abih bang, ta khŏm ngă, ta khŏm rơkâo, ta khŏm kơkuh, ta ƀu ngŭ sa mơta. Anai Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ, ta không có gì để mất ñu lĕ ƀu yơh. Kơ ta hmâo. Sang tơdrong sah ta kăn hmâo lĕ mơ̆n. Sai huă gơ̆ tlam ta kăn hmâo lĕ mơ̆n. Lu kơƀah lĕ anăp ta. Ta ƀu djơ̆ mơnuih tơdrong sah. Ơi kơ mah, ơi kơ prăk, ơi kơ tơčan. Ta jing mơnuih ngă lŏn rơleh. Djơ̆ mơ̆ phrâo 2001, 2002, 2022 anai ta ngă lŏn rơleh. Ta ngă lŏn rơleh mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm laih. Mă mơ̆ng rơnŭk thŭn 75 truh anai. Rơnŭk Bảo Đại ta trŭn. Ƀing Yuan trŭn ta, ta ngă lŏn Yuan ƀơi. Djai yua kơ Yuan mơ̆n. Rơnŭk hlâo kơ anŭn Nhật Prang trŭn. Ta djai, ta ngă lŏn yua kơ arăng mơ̆n. Pơ rơnŭk Mi dơ̆ng hiư̆m pă ta trŭn djai, arăng trŭn djai yua kơ arăng mơ̆n. Pơ ta ta pô ta thâo djai yơh. Ta ƀu thâo ngă ôh hơget tŭ Yuan. Yua anŭn tơlơi anai hŏk mơak. Tui hrơi tơm brơi ih hmư̆ mơ̆, pap ñe tơlơi mơi pơhiăp dua mơi, Ñŭp Siu. Ñu dŏ kah anih rơlai. Yua anŭn lu mơ̆ yua pap ñe met wa anŭn arăng hmâo ƀing ih bình luận hăng tơña ih lĕ hiư̆m pă lĕ hiăp mă lưng ƀu hmư̆ lĕ. Yua anŭn ƀu djơ̆ soh ƀing gơ̆ ôh, yua dah soh kơ pô, yua mic kâo lĕ. Ñu ƀu đah ôh ayŏng adơi ah. Ñu hmâo mơ̆, yua soh sui kâo hmâo pơhiăp đĭ. Anŭn kâo hmâo kiểm tra lĕ mơ̆, anŭn đa đah, đa ƀu đah ôh, jing hăng tơlơi mic anŭn. Anŭn anai hmư̆ mơ̆, tơlơi kâo tơña kơ ayŏng adơi met wa ta anŭn. Tơlơi Ñŭp, ñu ruai mơ̆. Anŭn ñu lĕ ƀing Mi hă anai lĕ, ñu rơkâo khăp pơmă kơ ta. Anŭn kâo tơña hiư̆m pă lĕ, hrăm ar, ayŏng adơi ta, lĕ rup ƀing ană plơi pla ta dŏ anih lăm tơpơngư dih. Arăng mă krư̆, lĕ čăm ƀing lu rup kơ ƀuh arăng pơdah ayŏng ah, kâo tơña anŭn. Sa hiư̆m pă ƀing tơlơi quốc hội Mi lĕ, ñu phản ánh kơ tơlơi anai, tơlơi rup anai, hăng tơlơi hră, arăng ngă sat. Anŭn lĕ Mi ñu pơhiăp, ñu lĕ arăng kiăng quan tâm kơ ta samơ̆ abih bang yua ană mơ̆ng tơña ta mă bruă ñu ka ƀu thâo djơ̆ jơlan ôh. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi mơni pơ anăp dơ̆ng kâo tơña ñu hiư̆m pă lĕ tơlơi mă bruă djơ̆ jơlan lĕ. Anŭn arăng kiăng ta sa črăn, sa jơlan. Tơpul ti tŭ, anăn ti tŭ, anŭn ti tŭ, samơ̆ abih bang bruă ta kơñăm, nao pơ anăp. Ta anăm lăng bruă ta pô. Anŭn tơpul ta huă asơi, lĕ ta rơbat kơ arăng lăng. Yua ta rơbat yua kơ arăng. Yua ta krŭ yua kơ Mi, yua ta krŭ yua kơ Prăng. Ta mă krŭ yua kơ Mi, mă krŭ yua kơ Prăng. Kăn krŭ brơi kơ Yuan lĕ. Ta khŏm pơkŭ krŭ lŏn čar plơi pla ta pô, ta khŏm nao ta pô. Mơsĕ tơlơi hơdip ta grăp hơdip mơ̆ng grăp hơdip lĕ. Pă ih nao ih rơbat ih răng ih pô yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi răng ih pô. Ih nao mơ̆ng pơiă hlơr, ih prŏ đon yơh. Ih nao mơ̆ng angin ih čut ao ih huĭ anai yơh, ih rơbat mơ̆ng lăn ih răng kơ tơkai ih rơbat kơ čut drơi tlŏ anai yơh. Ta rơbat răng ta pô, hmâo pô lĕ ur răng ta pô. Bruă ƀing čar kơ tơkai, ta anăm lăng kơ arăng, kăn bang kơ Mi lĕ. Mi lĕ ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ, ta bang tui lĕ hmâo tơlơi tui ôh, kâo ƀu kiăng ngă ƀing čar ta kâo. Kâo dŏ anih, Mi ƀuh lĕ arăng taih kâo. Arăng tơjuă kâo samơ̆. Mi ƀuh arăng tơjuă ta ƀu rơkâo ôh, ta ƀu pơdah ôh, hiư̆m pă. Pô phat kơđi, pô Mi ñu thâo krao dih mơ̆. Ñu thâo krao. Ih thâo laih arăng čăm ih, ih thâo laih Mi ƀuh, ih khŏm iâu. Ih khŏm kâo kwưh. Pô rai gơi, pô arăng hmâo tơlơi pơmĭn, ih khŏm kwưh. Pô prŏng hloh kơ mơnuih ƀơi lŏn anai. Tui pơkra brơi. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn abih bang kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng ih. Ƀing ih anăm huĭ ôh, ih dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Mơi dŏ tơ̆ng krah lăn lĕ mơi kăn huĭ lĕ mơ̆n. Biă mă yap anai rai anŭn ih ƀuh tơlơi hơdip kơ mơi, Ơi Adai ñu wai lăng. Ơi Adai ñu khăp abih bang. Pô hlơi dŏ kơ Việt Nam. Biă mă mơi rai, rai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dih, lŏn dăp ngơ dih. Hơpŭ gŏ, hơpŭ mơ̆ng kăn djă lĕ, mơ̆ng sum ao, mơ̆ng drơi jăn. Kơnơ̆ng hơblah ao mơyô, hơblah sum đŭt đŭt, dŏ čar arăng. Hiư̆m pă, mơi dưi hơdip mơ̆n. Mơi dưi tla sang arăng. Mơi dưi mă bruă, dưi gum gôp. Dưi puăi tlao ayŏng adơi, plơi pla kơ ta ƀu yơh. Mơ̆ng pă, hơdră Ơi Adai. Ta anăm huĭ kơ tơlơi djai, kăn huĭ kơ tơlơi tơnap mơ̆n. Yua anŭn tơlơi hơdip anai abih bang bruă ta khŏm nao ta pô, ƀu djơ̆ nao bang yua kơ arăng. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ pơ Mi kiăng Mi čem kâo. Mi hmâo prăk rơbeh, ih mă bruă ñu kơ ñu čem ih. Ih dŏ Thái Lan kơ Thái. Ih mă bruă kơ čar Thái ñu brơi čem ih, wai lăng ih. Pơ ih ƀu mă bruă anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng čem brơi ta. Bruă kơđi čar kơ Thái. Ih nao ih rơkâo. Arăng čơkrao brơi yơh. Ƀu djơ̆ ôh ƀuh kâo kơ bang kơ Yuan lah, bang kơ ƀing Công giáo lah, djru brơi bruă kơđi čar. Ƀôdah lĕ kơ bang kơ Phật lah. Đa lĕ kơ bang kơ Đai lah, đa kơ bang kơ Prăng lah. Pap ñe mĕt wa, ta hmâo bang pô lĕ, ta ngă ta pô. Anŭn ta hrơi ta brơi ta pơdih, anŭn lăm lơ 23, truh lơ 28, truh lơ 30. Tơlơi ta ruă rơwe, kơ hŏk mơak. Lu ayŏng adơi ta ruă rơwe. Ƀu hmâo lu lĕ mơ̆ ayŏng adơi ta nao, anih Washington DC dih, samơ̆ ƀiă mơnuih sang Yuan iâu nhân chứng. Vật chứng sống ñu iâu. Yua arăng brơi ta pơdih lĕ ñu pơtah, ñu mơ̆ng kơ đŏk mă thŭn 2001. Yuan ñu lĕ mơ̆ mơi čăm ƀing ngă tơlơi đaŏ ôh ñu lĕ. Lĕ lŏn čar Việt Nam kăn hmâo tù nhân lương tâm lơi, kăn hmâo kơđi čar ôh. Tơdah mơi mă krư̆ ñu ñu lĕ, mơi krư̆ yua ñu soh tơlơi phiăn ƀu đôč, ih ƀuh yơh. Yuan ñu tĕč ñu. Samơ̆ truh ngày 23, mă ngày 23 truh ngày 28 truh 30, hiư̆m pă. Yuan ñu thâo tránh né lắm mơ̆. Ñu thâo trăng mă, nói có sách mách có chứng, ñu iâu mơ̆t mơ̆t đa lời. Pơdah rup, lĕ hmâo anăn. Ñu mă điểm chính hơnai lĕ. Ih pô ƀôn jă, ih ƀuh mơ̆, tơlơi hră ñu čih anŭn ta pơdah. Tơdah ih đaŏ, Hội Thánh Tin Lành Đêga, arăng či mă krư̆ ih. Ih ƀuh yơh. Yua mơ̆, soh tơlơi phiăn, ñu soh tơlơi phiăn quốc tế, ƀing Yuan ñu mă krư̆. Yua anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp ñu sơ đứng trước mặt quốc tế, lĕ tơ arăng pơkra kơ ñu hăng tơlơi mă bruă ƀuah kơ ñu, ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta, hiư̆m lĕ. Ƀing đa krư̆ mơ̆ng 2001, đa 16 thŭn, đa 17 thŭn. Tui Y Ngưñ đa 18 thŭn, Y Khur 17 thŭn. Ama Nêwa, Y Ngưñ ama Hăn. Lĕ tơ̆ng ama Wơ̆n, lĕ dlông anŭn hiư̆m pă, 16 thŭn. Yua hơget anăn ƀing ñu hmâo lĕ. Yua hơget lĕ, kơnuk kơna Yuan ñu dŏ tĕč. Ta ƀu dưi mă bằng chứng ôh anŭn hiư̆m pă. Arăng mă rup bằng chứng ñu phrâo mă 2002 anai. Yua snăn ñu pă, anŭn ñu ta ƀuh anai ta hŏk mơak, yua dah arăng ƀuăn pơkrơ̆ng. Arăng pơkra pơ kơ ta, lĕ mrô ta sa, arăng pơkra pơ kơ ta, lĕ ta khŏm nao. Tui lu mĕt wa ayŏng adơi ta nao anŭn, tui sa boh tiểu bang đa mia čô, đa năm čô nao, mơ̆ ta hŏk mơak. Tơlơi nao. Anŭn tơlơi nao, mĕt wa, ană ƀôn plơi pla, ta anăp đĭ ôh, đa lĕ tơpul Yuan, đa tơpul Jrai, đa tơpul Đê, đa tơpul Kơho. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng tơ ih đôč mĕt wa. Mi ñu thâo krăn kơ Kơho, kăn thâo krăn kơ Yuan, thâo krăn Prăng lĕ, pô phat kơđi, ñu nao hăng tơlơi tơpă. Ƀu djơ̆ ôh Mi lĕ, ôh ƀing Yuan anai lu lah. Kâo pơkra brơi Yuan. Ƀu djơ̆ ƀing Jrai anai lĕ lu lah, kâo pơkra brơi Jrai mơ̆. Arăng pơkra brơi kơ ta anai yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta, tơlơi hiăp ta. Bruă ngă ta. Anŭn arăng pơkra. Djơ̆ arăng pơkra brơi kơ ta pĭt mơta, mơsĕ ta pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ ta čơ anai. Ñu iâu toàn thế giới, ñu iâu hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo toàn cầu. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ trong nước Việt Nam mơ̆. Tar ƀar lŏn ala ñu pơkra. Anŭn yơh ta anăm pơmĭn ôh, tơlơi pơhiăp ta ñu iâu phân biệt chủng tộc, phân biệt màu da, mơ̆. Anŭn tơlơi kiăng tui mơi ƀuh, kiăng mơi thâo. Anŭn arăng tơña kâo lu. Ñu lĕ mă lư kah hlơi ñu. Kâo ƀu hmâo gah pô dih, ƀôdah kâo pô anai, kâo jing kơ ană ƀôn sang đôč. Kiăng đŭng asăp brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Tơpul dih, wơ̆t Jring, Jrai, Đê, Bơhnar, Kơho, abih bang, kâo tơlơi soi sel đôč. Samơ̆ tơpul hiư̆m pă tơpul, tơpul ƀu hmâo sŏng, tơpul lĕ, tơpul đaŏ, đaŏ kiăng kơ anai, tơpul dih. Bruă ñu. Tơpul mô tô ñu kâo lĕ mô tô tơpul arăng hiăp tơpul. Ih răng rơmô, hmâo 2000 drơi. Samơ̆ dah sa čô răng anai. Ñu ƀu anăm răng. Hiư̆m pă, ñu ƀuh ñu hmâo tơpul yơh. Ñu dưm tơpul anh A anai răng 100 drơi. Anh B dih 100 drơi. Anh C dih 100 drơi. Ñu hmâo tơpul anŭn. Samơ̆ abih bang ăt sa jơlan đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ hmâo tơpul anŭn ta anăm pơneč ôh dah tơpul. Ta khŏm nao hmâo phung kôh. Ñu pă brơi anăp quốc tế, mă bruă kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi, khăp ih, mơ̆ng anai mông kơ mơi đŭng đĭ, hăng tơlơi ruai, hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih, mơ̆ng tơña Dega News, kơ ană ƀôn sang ta. Bơni kơ ƀing ih, kơ ƀing.